Asri, Kecamatan Buleleng, ring rahina suci Nyepi warsane mangkin. Akehan alit-alite tur yowana sane ngarak ogoh-ogoh antuk ngiterin wewidangan desa adat. Saking kawentenan sesolan ogoh-ogoh sane masolah saking makudang-kudang banjar, karya saking Banjar Pantelingga, dados silih tunggil reritan sane kaurati olih kramane, sesolan inucap kadulurin antuk fragmen tari mamurda Leak Melekas saking para yowana Pantelingga, sane nyritayang indik krama sane kapisunan madue aji ugig tur kasepekang olih krama irika, sane ngawinang ipun sungsut ring manah, teka inucap raris ngrestitiang bakti majeng Dewi Durga, mangdane kalugra madue kawisesan sajeroning ngwales pamargi sane nenten patut inucap. Madasar antuk punika, ipun mawali ngwalesang sakit atinnyane. Sesolahan fragmen tari puniki dados pamungkah pawai ogoh-ogoh sane mamargi ring ajeng Balai Masyarakat Banyuasri, antuk selanturnyane ngarak ogoh-ogoh ngiterin wewidangan desa adat. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, kahanan pangrupukan ring Desa Adat Subagan Karangasem mamargi meriah antuk pamargin pawai ogoh-ogoh sane nedunang 10 banjar, magenah ring Catuspata Bale Dana tanggal 18 Maret ne lintang. Pawai inucap tios ngedautin manah krama lokal miwah wisatawan mancanegara. Dasan ogoh-ogoh karya yowana saking makudang-kudang banjar ring wewidangan Desa Adat Subagan nyuguhang sesolan pinih becik ring pawai sane pinaka edan pangrauh Nyepi. Samian ogoh-ogoh nyuguhang kreativitas antuk makudang-kudang wentuk miwah watek saha madaging semertinnyane. Parikrama inucap tios jalaran genah nglimbakang kreativitas, taler nincapang rasa pasikian pantaraning kramane. Tokoh masyarakat irika Ida Mangku Ketut Putra ngicenin apresiasi sajeroning gegiras para yowana sane sumaken ngemit saha nglestariang adat budaya Bali, nglintangin seni ogoh-ogoh, dane nureksain panyarengan yowanane dados pamargi utama sajeroning nglanturang drestane. Om Swastiastu. Kami dari panitia sangat mengapresiasi masalah keberadaan ogoh-ogoh yang ada di Desa Subagan. Sekarang ogoh-ogoh yang ada di Desa Subagan ada 15 ogoh-ogoh yang terdiri dari semua dari banjar-banjar adat yang ada di Desa Adat Subagan. Kami dari panitia sangat betul-betul luar biasa mengapresiasi tentang keadaan ogoh-ogoh yang ada di Desa Adat Subagan. Rasa urati miwah kasumakenan nenten wantah rauh saking krama lokal. Nanging taler wisatawan mancanegara sane rauh antuk ngaksiang pawai. Silih tunggil wisatawan saking Rusia, Rikina, marasa angob ring pamargin parade ogoh-ogoh sane unik tur seni inucap. Last time we will be on war or war of fire in this district in last year. Very interesting experience, and it's first of my life. I think it's very amazing. Pawai ogoh-ogoh ring Desa Adat Subagan tios pinaka dresta agama, taler nglimbak dados budaya sane sida nincapang pasikian identitas lokal, sapisanan ngedautin manah wisatawan internasional. Agung Santika, Bali TV. Indik krama tenganan ngwatesin parikrama ring jaba. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari Raya Idul Fitri merupakan momentum yang penuh berkah bagi umat muslim setelah menjalankan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Di Kabupaten Badung yang kita cintai bersama, keberagaman menjadi kekuatan utama dalam membangun keharmonisan. Semangat kebersamaan, toleransi, dan saling menghormati antar umat beragama yang telah terjaga dengan baik selama ini merupakan pondasi penting dalam mewujudkan kehidupan masyarakat yang damai, rukun, dan sejahtera. Atas nama pribadi, keluarga, dan pemerintah Kabupaten Badung, kami mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1447 Hijriah. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan rahmat keberkahan dan kebahagiaan kepada kita semua, serta memperkuat kebersamaan dalam membangun Kabupaten Badung yang harmonis, maju, dan sejahtera. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, krama Désa Adat Tenganan Pegringsingan madué pamargi sané mabinayang sajeroning ngamargiang Nyepi. Yadiastun madué Nyepi adat, anutin kalénder ring Désa Adat Tenganan Pegringsingan, sakéwanten kramané kantun ngajiang pamargi Nyepi sané katah kamargiang olih umat Hinduné antuk ngwatesin parikrama ring jaba. Indiké inucap kawedarang tamping takon tebenan Désa Adat Tenganan Pegringsingan, I Putu Suarjana, dané maosang, Désa Adat Tenganan Pegringsingan madué Nyepi anutin penanggalan kalénder adat. Nyepi sané wau mamargi, krama ring Désa Adat Tenganan Pegringsingan setata ngajiang pamargi Nyepi, silih tunggil cihna ngajiang pamargi Nyepi malarapan antuk ngamargiang pangubaktian ring Pempatan Agung ring rahina Tilem Kasanga, anutin pamargi Nyepi sakadi ketahnyané ring dura désa. Punika mawinan krama désa kauduhang mangda ngwatesin parikrama nénten mapupul sajabaning wénten pamargin adat sané patut mamargi anutin kalénder désa. Anutin dresta ring Désa Adat Tenganan Pegringsingan, rahina Nyepi adat wantah kamargiang nemonin sasih Kasa anutin kalénder désa sané mamargi 15 rahina antuk makudang-kudang rarangan sané patut kamargiang krama, sakadi nénten dados nyuarang piranti musik miwah rarangan majeng undagi maswagina ring wewidangan désa. Terkait dengan Nyepi kan, yang dimaksud Hari Raya Nyepi Bali pada umumnya kan, yang terjadi di Desa Adat Tenganan Pegringsingan. Memang kalau menurut adat kami di sini, itu masing-masing desa adat kan punya Hari Raya Nyepi. Yang sangat prinsip bagi kami di sini adalah Hari Raya Nyepi adat secara adat Tenganan Pegringsingan. Namun seperti Hari Raya Nyepi kemarin, kami tetap sebagai umat tetap menghormati Hari Raya Nyepi itu sendiri, sekalipun kami tidak melakukan Hari Raya Nyepi secara utuh. Nah, salah satu contoh, Tilem Kasanga, kami juga melakukan persembahyangan di Catur Pata kan, pempatan agung lah. Dan itu sesuai dengan apa namanya, bebantenan kayak di luar. Nah, tetapi pada hari raya Nyepi, kami bentuk penghormatan kami terhadap hari raya Nyepi itu, kami memang membatasi gerakan-gerakan masyarakat, terutama kerumunan dan lain sebagainya, sepanjang tidak ada kegiatan upacara adat menurut kalender kami di sini. Dané ngaptiang, semerti Nyepi sida katamiang kantos kapungkur wekas, nglintangin pamargin upacara adat, mangda kahanan ening saha rasa mulat sarira sida kanggén dasar tuntunan kauripan kramané. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik tradisi omed-omedan, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari Raya Idul Fitri merupakan momentum yang penuh berkah bagi umat muslim setelah menjalankan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Di Kabupaten Badung yang kita cintai bersama, keberagaman menjadi kekuatan utama dalam membangun keharmonisan. Semangat kebersamaan, toleransi, dan saling menghormati antar umat beragama yang telah terjaga dengan baik selama ini merupakan pondasi penting dalam mewujudkan kehidupan masyarakat yang damai, rukun, dan sejahtera. Atas nama pribadi, keluarga, dan pemerintah Kabupaten Badung, kami mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1447 Hijriah. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan rahmat keberkahan dan kebahagiaan kepada kita semua, serta memperkuat kebersamaan dalam membangun Kabupaten Badung yang harmonis, maju, dan sejahtera. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamiarsa, rahina wusan pamargin Nyepi, krama ring Banjar Kaja, Désa Adat Sesetan, Dénpasar, mawali ngamargiang tradisi omed-omedan ring tanggal 20 Maret galah sandé. Dresta antuk nedunang para pemuda-pemudi banjar inucap mamargi meriah tur kasanggra becik olih krama sané ngosékin genah acara. Kahanan Banjar Kaja, Désa Adat Sesetan, Dénpasar kapanggih ramé, rahina wusan ngamargiang Nyepi, panyatosan kramané mapupul antuk ngaksiang tradisi omed-omedan sané rajeg kamargiang nyabran warsa. Pamargin tradisi omed-omedan kadulurin antuk ngaturang sembah bakti, kalanturang antuk maomedan sané pinaka paan utama sané ngedautin manah kramané. Dresta inucap kamiletin olih para pemuda-pemudi banjar, saling kedeng antuk manah bagia tur suryak krama sané ngaksiang. Tios anggén genah ngrumaketang rasa pasikian yuanané, dresta inucap taler sayan ngraksa rasa manyama braya pantaraning krama banjar. Merupakan silaturahmi ya anak-anak kita. Nah, di tahun 1980, akhirnya kami sepakat, masyarakat, tetua-tetua kami sepakat, omed-omedan dilaksanakan di hari raya Ngemak Geni, Ngemak Geni. Sampai Nah, dengan pakem-pakem yang sudah diwarisi sampai sekarang ini. Sajeroning setata rajeg ngemit dresta miwah adat sané katamiang leluhuré, krama Banjar Kaja Sesetan ngaptiang pamargin ombed-ombedan sida kalestariang pinaka pahan budaya Bali. Winata, Bali TV. Indik ngusaba kedasa Pura Ulun Danu Batur. Orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, puja wali ngusaba kedasa ring Pura Ulun Danu Batur, warsané mangkin kamargiang ngawit tanggal 20 Maret kantos 16 April. Ida Betari Betara Sakti Batur nyejer salami 11 ngawit tanggal 1 kantos 12 April warsa 2026. Indiké inucap kawedarang jero panyarikan Duuran Batur, sareng jero panyarikan Alitan Batur, miwah prajuru Désa Adat Batur, ring paruman agung ngusaba kedasa, warsa 2026, sané kamargiang ring Madya Mandala Pura Ulun Danu Batur, Désa Adat Batur, Kintamani Bangli, tanggal 16 April. Puncak upacara ngusaba kedasa Pura Ulun Danu Batur kamargiang tanggal 2 April, tur Ida Betara nyejer salami 11 rahina. Inggihan édan pamarginnyané, ring tanggal 1 April Ida Betara Betari katuran bakti pangodal, bakti pangangsuh, miwah pepada wewalungan. Tanggal 2 April kamargiang puncak upacara, raris tanggal 3 April kalaksanayang upacara wayon agung miwah pepada penek. Tanggal 4 April kamargiang ritual nebengin, maican-ican, ngabuangin, maberas gunung sari, saha maider gita. Selanturnyané, tanggal 20 Maret kamargiang upacara netegang karya, upacara puja wali ring Pura Gunalali kamargiang ring 29 Maret, raris tanggal 31 Maret puja wali ring Mrajan Agung Bukitan Bukutan. Selanturnyané, saking tanggal 5 kantos 11 April, kamargiang bakti panganyar saking soang-soang kabupaten kota. Tanggal 12 April, kalanturang antuk bakti peprani, sapisanan Ida Betari Betara katuran ngaluhur. Raris 15 April kamargiang lunga ka Pura Dalem Balingkang, ring tanggal 16 April kamargiang upacara bakti patetami. Kami selaku prawartaka karya atau panitia upacara menghimbau kepada umat sedharma yang akan datang ke Pura Ulun Danu Batur untuk bisa mengikuti dan mendukung ketertiban pelaksanaan upacara Ngusaba Kedasa sesuai dengan apa yang sudah kami koordinasikan dengan berbagai pihak terkait seperti kepolisian, TNI, dan juga tentu dari unsur pemerintah daerah. Paiketan dane taler ngelingang umat sedharma antuk nyokong sajeroning pamargin ngusaba kedasa, anutin sane sampun kacumpuin sareng baga sane mapaiketan, sakadi kepolisian, TNI, miwah Pemda. Pamedek kaptiang setata ngemit kabersihan ring wewidangan Ida Betari antuk nees pawigunan plastik. Paiketan dane taler mungkah selah majeng samian umat sane jagi ngayah salami pamargin upacara. Tim Liputan, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rerega anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Dada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.